Dzisiaj kawa baro gorąco, tako że może sparzec jak Łedzin i Sarka ze słony na grzeszników w Sodomie i Głomierze. Konferencja Episkopatu Puelści łetpisa Kasiepsko-Pomerścimu zrzesienimu w sprawie kasiepścich mszów. Nie teli łeburzało nas to, co tu je napisane, ale też to jak. I łetim prawie dzisiaj w gorący kawie Adam Hybel. Rocia baro serdeczna. Na początku historia. Pierwszą mszę po kasiepsku odprawił ksiądz Franz Grecia z Rzesińc w 1984 roku w Łączyńści Wigłedze. I to było zrobione tak poprawdza pewne jakby na nielegalu, bo nie było ni żadnych uznanych knygów. To ksiądz Franz Grecia sum przedolmacił na kasiepści język tekst liturgiczny. No i później w 1993 roku mamy możliwość normalno na legalu mieć liturgia słowa. To jest ten początek mszy, gdzie je czytuno Ewangelio, Pismo Święte, ogłowe kozani modlitwa wiernych, to za kadencję, możemy rzec, arcybiskupa Tadeusza Gocłowści go się udało zrealizować, ale jeśli idzie o liturgię eucharystyczną, tu musi też sprawa iść przez Watykan i tego my na terenie mamy, ale to nie znaczy, że taci msze nie odbywają. Są księża terny, tak jak Franz Grecia, mają charakter, nie boją się i odprawiają taci msze, coś taci go się dzieje. I prawie korzystają tu z tej erbe dolmacienigłe księdza Franza Grecia. I zanim my przejdziemy do tego dokumentu, to ja baro rocia do wani pieniędzy na kypka, żeby wa tam tyś coś dorzucała. Za te skromne ofiary wielki Bóg zapłać. Może to zrobić na serwisu Patronite. No, my wiemy dobrze, że bez nas kasiebów nie da się zrealizować i nikt za nas tego nie zrobi. Ani kasiepścich mszów, ani kasiepścich mediów. My to sami musimy zrobić i wasza pomoc baro nama płemo, że baro nas wesprze w tym, żeby rozwijać kasiebę i świat na YouTube. Także rocia waju na Patronite. A tereju co sodzało. Kasiepsko-Pomerści zrzesieni, korzystający może z tego, że arcybiskup Tadeusz Wojda, metropolita Gduński, je tere przydnika konferencji Episkopatu Puelści, a może prosto stwierdzał, że tere je dobry czas na to, wesłe pismiono, poetkę lesotyś w sprawie tego, żeby regnąc z tą procedurą, żeby kasiepści msze mogły być cały odprawiony razem z Eucharystią. No i tak to było, to pismiono tam docarło, poetkani było i tere przeszła łetpłewiec, jaką wyrazył zastępca przydnika konferencję, to jest arcybiskup Józef Kupny, metropolita wrocławści. No i jak są myśli, tam mamy sobie takich kasiebów. W tym Puelści spłele z niech terna dost religijno je, ale równak sochutko laicyzeje. Me kasiebi jednak sotrzymiemy blezi kwescoła. Mamy dost taci podchodani, że ta nasza tożsamość tyś baro często wiążemy z katoleckością, co widzę, choć byle na pielgrzymkach, jak ze kasiepści fane tyś mają i tak dalej. Mamy sobie taci ledzy i taci ledzy godają, my chcemy mieć mszę w swoim języku. I teraz, co może zrobić episkopat, który widzi, że to są tak wierni synowie i córci kwescoła i oni mają taką prośbę. No to jak można nawet powiedzieć? Że są nie do, że nie zrobimy. Oni poprawdze tak odpowiedzą. Ale tu tak jak godu nie idzie, blusłe to, że oni rzekle, że nie, ale to też jak oni to zrobili. Jadzi se kawa pija z mojej lubetny tasci, keep calm and ora et labora. Módl so i robi, a za świętym Augustyn Jeberzek nawet robi tak, jak we wszystko zanolegało łetce, a wierze, przestawiara modle so, tak jak we wszystko łet błega zanolegało. No i modlec to, co chyba musimy teraz za rozem dla naszych hierarchów. Tak sytuacja wezrze, to jak no katolek godum. I tu musimy przestrzec co temu lestowi, a w tym lestce macie tu no, rzeczy bardzo ciekawi, bo na przykład tu napisane, że nie mogą się kontaktować w tej sprawie z apostolską stolicą, bo urzędowym języka w Polsce jest Puelści. Słaby argument, Wasza Ekscelencjo, bo to, jaki jest urzędowy język w Polsce, nie ma nic do uczynku z tym, jak funkcjonuje episkopat. Tym bardziej, że języka Kościoła jest łacezna, ale dobra. Bo to nie jest zależne od politycznych wesiaznów, co robi Kościół, i nie jest zależne od Kościoła, co robią polityczni wesiazny. Mamy rozdzielony Kościół od państwa i to jest bardzo dobre rozwiązanie i dla jednych, i dla drugich. To nie jest tak jak w Chińskiej Ludowej Republice, że komunistyczna partia decyduje, kto może być biskupa, bo to jest bardzo nie w porządku i jak no katolek so nie głedza na taci rzeczy. I tak samo so nie głedza, żeby to, jaki jest akurat urzędowy język na tym terenie, decydował o tym, w jakim języku jest mu młodlec. Bo jedno z drugim nie ma nic do uczynku. Jakby nas Rusce napadle,
upływele nasz teren i wprowadzę jak no urzędowi ruści, to my siebie było po rusku, czy po polsku dali. I tak samo meżą do siebie było po kasiepsku. I mamy do tego full prawo. To jest słaby argument, ja ci so nie broni, tyś byłem wzorem na przykład, że msze w całej Szpanie, u tych mszach decyduje tam się episkopat. Episkopat Szpaniek ze szpańści język je urzędowym języka. Dopuściwo katalońści, łesoblewie w 2 diecezjach, ale tyś na wszystkich innych terenach może bez po katalońsku, gdzie są ledze, których chcą mieć msza po katalońsku. Mają do tego prawo i Katalonowie to nie jest wcale jakiś baro religijny karnoledzy, ale mają do tego prawo i korzystają z tego prawa. I my tyś mamy do tego prawo. W następnym akapice podają skandaliczne słowa i u nich zareżecie, ale przed tym jak komentariat cały tu na sprawa zareagował. Artur Jabłoński był łebacht na to, że tu jest osobny przykład tego, że fakt, że kasiepści język jest nazwany regionalnym językiem, jest taką dewaluacją, bo no, regionalny to co? To może być regionalny jestku, tyńce i festynę. No i tu jak to może być język msze, jak to może być język liturgii, jeżeli on jest regionalnym. I to słowo regionalny nie paseje, bo kasiepści język to jest normalny język, to jest język, tak jak każdy inny, jak anielści, franceści, inuicci i każdy insi. To jest jedna rzecz i druga, że my nie jesteśmy uznani jak no, etniczną mniejszyzna. I to po prawdzie tu skutkowało tym, że w taki sposób my byli potraktowani. Ja wiem, my sobie możemy podśmiewać, że Artur Jabłoński to nawet jak mu so auto na drodze skaże, to on powie, że to jest wina tego, że my nie jesteśmy uznani za etniczny karno, ale mo prawda, mo chłop prawda. Bo wzeryta, jak to było określone? Tam mecie tu że Kasiebi to je tam kulturowe, jakiś tam etniczny karno, chterno je włączony do polskiego narodu, a jeśli czegoś takiego jak Kasiebi nie ma, no to nie ma też kasiepskiego języka nam się. Nie mogę wysłać tej depeszy. Nie ma takiego miasta Londyn. Jest Lądek Zdrój. Tak. Londyn, miasto w Anglii. To co mi pan nic nie mówi? No mówię pani właśnie. To przecież ja muszę pójść i poszukać. Zobaczyć, gdzie to jest. Eugeniusz Preczkowski pisze, że w sprawie kasiepścich mszów opowiadają so tych, których wcale nam się nie chłydzą. I tu on ma pewna prawdę. To znaczy, wszyscy są łeburzony, taci co na co dzień gadają, że ten kwestiu to jest taci zły, że to tam nie ma co wcale chłedzeć do kwestiu, a krytykują, że kiedyś do kasiepsko impreza so zaczyna od msze, a teraz nagle oni są wielci małe brońca, ma liturgię po kasiepsku. I ja wiem, jak no katolik tyściasa widzę, że w tych mediach no bardziej mnie śmieszy, jak na przykład te media, które cały czas łebrzedzywają katoleccy ziecy, łebrzedzywają sakramenty, że tam nie ma co sozienic, lepiej bez slebu ziec, a tym bardziej kwestelny, bo to tam plus problemy przez to są i że no lepiej jakby przez tyle korzystać z tych sakramentów, ale jeśli jest sprawa błogosławieni jednopłcowych z Rzesiów, to nagle to jest prawo wszystkich lezy i wszyscy by mieli mieć prawo iść do slebu i wszyscy mają z sakramentów korzystać. To wychodzi na to, że heteroseksualny ledzy no lepiej niech wcale nie chodzą do kościoła, ale geje jak so chcą łazienic, to w kościele. I ja wiem, to jest śmieszne, ale z drugiej strony w tej sprawie ledze chterny nie są katolikami, jak najbardziej mają prawo sobie powiedzieć, bo tu nie tyle idzie to, że episkopat rzekł, że na terę tych kasiepścich mszów nie może być, ale w jaki sposób on to rzekł. To jest skandaliczny język, który uderzywał w nasza godność i my nie możemy so na coś takiego zgładzać, bo w następnym akapice my tu możemy prawie, jesteśmy to etniczno-kulturowy karno włączony do polskiego narodu, kto je, ten je, i że etnografio i kulturoznawstwo nie tworzy teologicznego języka. Te słowa są skandaliczne. Jeśli ktoś sprowadza nasz język, który od XIX wieku rozwijał swoja literatura, do etnografii, to on nas wprost łebrozio. I to wychodzi pewno z ignorancji, to znaczy chłop nie wie, o czym pisze. I to jest istniejący, bo to by miały być intelektualne elity, oni wiele lat spędzywają na czytaniem książków, oni by mieli, wawieta, on nie musi na tym znać, ale jest coś takiego, dele mu robota, że on może pisać z tym kasiebą, bo oni ze czegoś chcą, to niech on so zapłezno, że my mamy literatura, że radzę zna kasiepskiego języka moju zatwierdzony teologiczny słowa. I przy tym sedzele i kapłanowie i sedzele ledzech to so znają na teologię, to nie jest, że ktoś są wymyślony. To wszystko so judzeje. I wam ja tego nie musia klarować, bo wa to wieta. On tam we Wrocławiu może tego nie wiedzieć, ale jak on pisze w takich sprawach dokumenty, pod jakim on so podpisywał, to on by miał sobie to sprawdzić, by sobie miał z kimś skonsultować. I to jest jedna rzecz.
I mnie jest smutno prawie jak no katolekowi, bo jeśli łęso w takich kwestiach wypowiada ignoranckie, to ja nie mam gwesno chcecie, jako z jego książka, czy jakiś jego dokument. Można traktować płowoźno, na insio tema, na chter na joso nie znają, ja by chcą poszerzyć swoja wiedza. No jeśli on taci głępo te wypisywo nama, chterny idzie zweryfikować, zwyczajny człowiek bez szkłełów weryfikuje go, że on prosto pisze głępo te, no to nie wezdrzy dobrze. I teraz pauza na reklama, a zaraz po tym, jak to jest, że 300 lat temu, w czasach kolonializmu, Irokezowie i Huronowie w Nordowej Ameryce mieli msza w swoim języku, a meka się widzi se nie mumę. Masz problemy ze skórą, ale nie wiesz dlaczego? Twoje kosmetyki i pielęgnacja nie działają? Pozwól się oddać w ręce specjalistów. Podczas 2-godzinnej wizyty dokonamy dokładnej analizy Twoich kosmetyków. Następnie po oczyszczeniu skóry przez naszego kosmetologa drobiazgowo zbadamy i odkryjemy tajemnicę Twojej cery. Nie marnuj czasu i pieniędzy na nieskuteczne kremy i niedziałające zabiegi. Przestań zgadywać, a zacznij wiedzieć. Aquamaryn Premium to Twój pierwszy krok do zdrowej i pięknej skóry. Podaruj sobie szczegółowy plan pielęgnacji już dziś. Umów się na wizytę w Instytucie Kosmetologii Aquamaryn w Wejherowie. Jak była gotka o tym, że memumę tacich uciałych ledzy, to tych uciałych memumę nawet coraz więcej zanka cierenkłewi etnofilologio i tu zachęciłem wają gorąco do tego, żeby studyrować ten cierenkłe, soblewie ti, co mają matura za sobą, albo jakby chcele zwiksieć swoje weśtułceni, ledze w rozmaitym wieku zaczynają etnofilologia, a po tym można bez i szkolnym kasiepściego języka, bo je wielki zapotrzebowanie, ale też robić w mediach, w instytucjach kulturę, no i przede wszystkim my tych elitów brakujemy, bo jak widzę intelektualno to wszystko leży i wiele ledzy brakujemy mądrych, z tytla machterny, bandą klarowe ledzą taci rzeczy. Zachęcam do tego, żeby na Gduńskim Uniwersytecie studyrować etnofilologia. A teraz wrócimy do tego eucharystycznego dzyla mszechternego, jeśli oficjalną po kasiepsku nie ma, choć w praktyce zdarzają się cały po kasiepsku. Musimy pamiętać, zgodem z katoleckiej perspektywy, że to jest centrum, tak poprawdze, naszego religijnego ziecy. To jest nowoźniejsza rzecz. Dzieje się tam wielgo krejamno ta wiarę, że chleb i wino przemieniwają się w procesu transsubstancjację w ciało i krew Chrystusa. My, w uproceniem do protestantów, wierzymy w realną bytność Chrystusa pod tym apostacjama. Nie w jakiś symbol, nie w jakiś jako pamiątka, przebycieni tego, ale to jest coś, co się dzieje realno. Jak to się dzieje? Ja wam tego nie wyklareja i spoiler alert, ni żaden teolog wam tego nie wyklareje, tak do końca. Co to się dzieje, jak to je możliwi, co tam się dzieje, bo lecki język nie jest w stanie tego wyrazić. Można tu rzec, tak jak pisał w Weznaniach święty Augustyn, si comprehendis non est Deus. Jeśli rozumiejesz, to nie jest Bóg. Tak prawie można to wyklarować. Można też za Tomasza Aquinatą w Pange lingua prestet fides supplementum sensuum defectui. Niech wiara dofuleje felenk cieców. Człowiek nie jest w stanie tego pojąć. Nie mamy pojącowi go aparatu, żeby zrozumieć błega, żeby zrozumieć to, co się dzieje na kłeźdym się święty. Nawet w nomniejszym questce lecie w jakiś izbie, gdzie chcąc odprawią się, dzieje się wielgo krejamnota, chterny nie jesteśmy w stanie wyklarować żadnyma słowama. I ni żaden język nie jest lepszy i gorszy, każdy język prosto próbuje się zbliżyć do tego, próbuje coś wyklarować, ale w jedno jest to w amatorze, na końcu musimy uwierzyć i to jest piękniejsze w chrześcijaństwie. I 300 lat nazad, w XVIII wieku jezuice chterny nawrocele Indianerów w Nordowej Ameryce przedolmaciele całym się dla Irokezów i Huronów. I tam piękne słowa, jeden z jezuitów rzeknął, że ich język to jest labirynt przedrostków, ale idzie opowiedzę w nim Ewangelia, bo w każdym języku idzie. Nie tak, żeby wszystko zrozumieć, ale w każdym języku idzie. I jak to jest możliwe, że wtedy, w XVIII wieku, pamiętajmy, że był kolonializm i że to było normalne przekonanie, że są ludzie lepsi i gorsi. Jakby nikogo nie dziwiło, że Europejczycy są super, fajn i nasz język jest wyższy, a tam są jakiś dzekus, który nie rozumieją tak dobrze jak my. To było normalne. Wszyscy tak myśleli, nikt z tym nie dyskutował. I w tamtych czasach oni byli w stanie przełożyć msza na język czysto nieindoeuropejski, z czysto inną logiką, a dzisiaj biskup ma problem z tym, żeby to na kasiepści przełożyć.
gdzie meju niby pośledali cywilizacyjno, to nie je 18 stoleci. Meju wiemy, że każdy język jest w sztandze wszystko wyrazić. My wiemy, że nie ma gorszych i lepszych kulturów. A jednak taci rzeczy sodzeją. To jest szok. Jak to jest możliwe, że etnologio, etnografio może się wyrażać, a teologio ju nie. Tak jak ja rzekł, mnie katolikowi jest smutno, że coś taci go sodzeje, bo ja wiem, ty co nie są katolekami, ty mają prosto tere fejn czas, bo są mogą posmiać, że znał ten głupi kwestiu, bo coś głupi go rzeknięty, znał coś mają łedwalony, oni są mogą nakręcać, dyskutować, co śmiać, a my możemy bluz cecho sedzieć i na to wzyrać. Nie? Że nama hierarchowie robią srometa. Ale tere prawie taci przesłani no bardziej dla katolików. Że my się możemy zastanawiać, jak się w tym świecie odnaleźć. Że my ledzech terny podmiotowo zdrzą na kasiebów, bo ja wiem, no jak ktoś ma na to namkły, no to będę miał namkły i będę się cesił, że nie mam się po kasiebsku, bo dogzacim, nie? Ale ty kasiebi ich terny są za tym ciereją, no to memu ma ciężko, jak no katolece. Ale jest coś, co możemy zrobić. Bo my myślimy wszystko, myślimy o kwestiele w taci narrację, jako narracja nam pokazywuno. To nie jest magisterium Kościoła, to jest sposób jego wyrażenia w naszych geograficznych uwarunkowaniach. To znaczy, tu jest Kościół polści katolecki, gdzie jest polski język, gdzie jest bardzo wielki zrzeszeni z patriotyzmu, w zerytazie nawet święta religijny i kościelny często tak samo wypodają, bo i 3 maja i w niebo w Zancy tyś wypodo na święto polskiego wojska. Mamy taką spotkłewizn na polskiego romantyzmu, gdzie Polsko jest Chrystusa narodów i taci przekonani, że Polsko jest jakimś woźnym krajem, objawienia siostrę Faustynę tyś, to wszystko budeje taci przekonani, że Polsko ma jakiś osoblewy plac wśród katolików, że teren ma jako wielką historyczną misję i my jesteśmy tak tym namikły, że my jakby nie widzimy często innych perspektywów, a Kościół, nie wiem czy wiecie, ale funkcjonuje też w innych krajach. Mamy Meksykanów i dla nich najważniejszym elementem jest Matka Boska z Guadalupe. Mamy rozmaitych katolików na całym świecie. W Azji teraz bardzo chutko rozwija Kościół i oni często inaczej wzyrają na to z perspektywy pewno swojej kultury też, ale to jest normalny. I tak to wezdrzy. I tu my musimy pamiętać, że ta narracja, jaką prawie nama polska kultura dominująco narzucywo, tyś tego myślenia, że Pueloch to jest katolik i że to jest tak zrzeszony, to nie jest magisterium Kościoła. My możemy szukać inspiracji też w innych placach, w innych krajach i tu myślę, że dobrą inspiracją są nadzise ojcowie pustyni z IV wieku, oni ziele w takich spoleznach małych w Sketis w Egipcie, ale też w innych placach w Palestynie, w Syrii. To był IV stulecie, kiedy skończyło się uscegowanie chrześcijanów w Imperium Rzymskim, religia chrześcijańska była uznana, w Iksidzyledziu przejmą ta wiara, no i ledzech ternych chce bec mancielnika, ma chce oddać dzieci za wiara, no teraz jakby nie mieli na to płepetu, bo nikt ich nie chcą zabijać. I oni sobie pomyśleli, jak my możemy teraz taką nowiksią ofiara błegu dać, jaką bez obluz dało. No i oni pomyśleli, no to umrzemy dla świata, pójdziemy na pustynię i na tej pustyni będziemy kontemplować, będziemy się zbliżywać do błega. I oni też bardzo wiele było wśród takich uciekinierów, że na przykład ktoś tam miał być wyświęcony na biskupa, bo ledze tak chce go zmusić do tego, żeby on był biskupa, a on nie chciał, bo on nie czuł tego powołania i on uciekł. Nie? I takie historie też tam są dziejały. I myślę, że to jest taki plac, gdzie my musimy mieć taką w cudzysłowie swoja pustynia, gdzie my jesteśmy w sztandze ucieknąć od tej polsko-katoleckiej narracji, od tego myślenia, że jeden naród, jeden język i tak dalej, żeby rozwijać ta swoja duchowość, ale wolny mdące od tych politycznych narracji, które nie są dla katoleckiej wiary, bo tam też prawie kolejców w pustyni, oni też uciekali przed takim upolitycznieniem wiary. Także myślę, że to jest coś dobrego. Dzisiaj chrześcijaństwo się rozwija w małych wspólnotach, co przewidywał też Benedykt XVI, że to nie będzie taki wielki, masowy przeżywani w małych karnach. I w zeryta to sodzeje. Mamy ekstremalne krzyżowe drogi, gdzie mały grebci drechów wszyscy co znają, idą. Mamy ledzy co do klasztoru idą na pora dni na rekolekcje, bo chcą odpłeciąc od telefonów, od społecznowych mediów, ale też przeżyć coś głębszego, coś większego. I tak prawie dzisiaj się przeżywa wiara i myślę, że tym my możemy dać taką procent woga do tego wszystkiego, co się dzieje, tych polskich fanów, tego patriotyzmu, który tam so narzucywo,
że jeśli my chcemy inaczej przeżyć, jeśli chcemy to zrobić w zgódze, zgodno ze sobą, ze swoją narodnością, też i swoją kulturą, to jest dobro stegna. Bardzo Wam dziękuję, to teli na dzisiaj. No i mam nadzieję, że są dali bandzę ciele, widzele, rocia do subskrybowania naszego kanału, jeśli tego nie masz zrobiony, do wani pajów w górę. Wiem, że ta tema bardzo grzeje publiczność, że bardzo wiele ludzi chce sobie wypowiedzieć w tej sprawie. Tu ty się na to plac w komentarzach. Do uzdrzenia, Adam Hebel. Bóg zapłać webzyrnikom wspierającym na serwisu Patronite. Wa pomogota rozwijać Kasiepści Media.